Keheningan yang menyembuhkan. Di tengah riuh dunia yang tak pernah berhenti bicara, ada suatu tempat yang sering kita lupakan. Keheningan di dalam diri sendiri. Di dalam keheningan itulah kita menemukan dua alam yang hidup berdampingan. Yang satu penuh dengan keluhan, kecemasan, rasa kurang, dan luka yang belum selesai. Yang satu lagi lebih halus, lebih lembut, lebih terang. Ia tidak banyak bicara, tapi ketika kita mendekat, ia memeluk kita dengan tenang dan damai. Yang satu adalah rumah bagi ego, yang haus pujian, takut ditolak, mudah tersinggung, dan tak ingin berubah. Yang satunya adalah rumah bagi jiwa, yang tenang, yang hadir tanpa ingin menguasai, yang penuh cinta, bahkan pada luka terdalam kita. Dua alam ini bukanlah tempat di luar sana, bukan di puncak gunung atau sudut biara. Mereka hidup di dalam ruang batin kita, dan kita sendiri yang memilih setiap hari, setiap detik mau tinggal di mana. Banyak dari kita merasa lelah bukan karena perjalanan hidup yang terlalu panjang, tapi karena kita terus menjauh dari diri sendiri. Kita menjalani hari seperti robot, bangun pagi, membuka ponsel, menyusuri hidup dengan kecepatan tinggi, mengejar sesuatu yang bahkan kita sendiri tidak pahami sepenuhnya. Kita terus bergerak, tapi lupa hadir. Dan perlahan kita kehilangan getaran jiwa. Namun sesungguhnya, kunci untuk kembali bukan berada di luar sana. Ia tersembunyi dalam keberanian yang sangat lembut, berani jujur pada diri sendiri. Aku tidak ingin hidup seperti ini terus. Kalimat sederhana, namun ia seperti pintu kecil yang membuka jalan pulang. Bukan tentang menyalahkan, bukan tentang menyedihkan diri, tapi tentang menerima. Tentang menyentuh titik terdalam dalam diri dan berkata dengan pelan, sudah cukup. Setiap perjalanan pulang adalah perjalanan yang sunyi. Tidak ada gemuruh, tidak ada sorak-sorai. Tapi dari sunyi itulah muncul cahaya-cahaya baru. Cahaya yang selama ini tertutup oleh kabut kesibukan dan suara-suara dari luar. Kita diajak untuk memperlambat, untuk duduk bersama diri sendiri, untuk mendengarkan napas, untuk menyentuh kembali makna hidup yang sering kita lupakan. Menyendiri bukan berarti sepi. Kadang dalam menyendiri kita paling dalam mencintai. Bukan cinta yang menuntut, tapi cinta yang memeluk keberadaan kita seutuhnya. Banyak dari kita menggunakan topeng, bukan karena jahat, tapi karena takut. Takut tak diterima, takut tak dianggap. Tapi topeng betapapun cantiknya, tak bisa menggantikan damainya menjadi diri sendiri. Saat kita memilih untuk kembali ke jiwa, kita tak lagi berlomba, kita tak lagi tergesa, kita mulai menjalani hari dengan kesadaran, bukan dengan ketakutan. Bukan lagi soal menjadi paling cepat, tapi menjadi yang paling hadir. Saat itulah kehidupan mulai berbicara dengan cara yang lebih halus, lewat keheningan pagi, lewat nyanyian angin, lewat senyum anak kecil, lewat detak jantung yang tetap setia berdetak walau kita sering abaikan. Malam adalah guru yang lembut. Ia datang untuk tak menakuti, tapi untuk mengingatkan. Di saat semua suara luar meredup, suara jiwa mulai terdengar lebih jelas. Kadang yang muncul adalah kegelisahan, kadang kenangan pahit,
tapi itu semua adalah bagian dari penyembuhan. Jangan dilawan, peluk saja, ucapkan terima kasih, dan biarkan semua itu larut dalam kasih. Disiplin spiritual bukan berarti memaksa diri, tapi seperti menjaga taman. Kita membersihkan, menyirami dan merawat dengan cinta. Kita memilih makanan yang memberi energi, kata-kata yang mengangkat jiwa, dan kebiasaan yang menumbuhkan damai. Karena kedamaian tidak hadir, karena kedamaian tidak lahir dari tempat yang ramai, tapi dari ruang batin yang diberi waktu untuk hening. Tak perlu tahu semua jawabannya, cukup satu langkah dari tempat yang jujur. Ketika kita berjalan dengan selaras, hidup tak lagi terasa sebagai beban. Ia menjadi tarian, dan setiap tarian yang disertai cinta adalah doa yang terus mengalir. Dan akhirnya, kita tak lagi sibuk mencari tempat untuk pulang, karena kita tahu sejak awal, tempat pulang itu ada di dalam diri kita sendiri. Tetap bersama dengan suara kebahagiaan, karena kebahagiaan adalah hak kita.